Welcome to the leading site news. To tangte pini dak Hidipi Pinjari along pini nanglitum aphan eposi nangchephan nangkok ma tangte non along Hurisai solar project aputhak meme helo alam Rajen Timung nelitum aphan karbok tap karbok pru labangso alam ke nelitum dak banghini bangkethom aphan lapen neliphan sitame karbok pon ajoine si pini labangso press meet sitame nangtum aphan tame nangchephan nangkoklo. Lasi neli lam kethan ke aphrang nangtum media korte atum aphan sitame pajoro pajoro nangtum lapu-an apor pen Bicheng pen Daro pen ane arve kejang pen sitame apor chipi pen dak nangtum kevang thek apot. Lasi neli ahin pen neli lam kethan ke aphrang kardom nangchipilo, kardom. Neli pi apotsi pini labangso press meet ingni nangkok ma ke kadokave Karbi Anglong arat sitame chinilo. Nelitum theklonglo Rajen Timung atum IPP kedamtang tarik 29 arni nelitum aphan Surjo Kathar lapen neliphan, neli bele Bikram Bey pulo, neliphan lo, lapen Chris Rongphar lapen Binu Kathar nelitum bangphli aphan solar project angkang along alongri chejorlap pu Rajen Timung akoi nangkipi lapen dalar pu nelitum aphan karbok labangso ajoine si neli labangso press meet sitame nangkoklo. Halaso press meet alangtum press meet along kaningje ke lalo Bikram Bey, Bikram Bey alangli ke dak alongri ta ave, pen dak alongri ta kali pu alangli neliphan nangkipu. Sitame neli ke bihek thihek pen neli phu neli phi pen sitame dak Borjan alongsi neli mahang theklo, lapen neli rong Bomon Terang, bihek pen sitame Bomon Terang alongsi dolo, daksi neli mahang theklo, lapen labangso adim aklong along sitame neli documents do, lake Aadhaar card lo, lapen dak ketok do Bomon Terang pusi tok, la Bomon Terang konat lo pulote solar project kepar alongsi dolo, kadokave arat sitame chinilo, lapen lake voter ID lo, la voter ID, la voter ID konat lo do pulote la ta Bomon Terang nang-ik polling station lo. Lapen haladak ahakhi jitu solar project along along le ave pu alangli neliphan nangkirot, baten neliphan nangkipu. Halaso solar project along sitame neli longle patta do, lapen neli labangso longle patta along chiri thomkep do. Lake kadokave Karbi Anglong arat sitame chini, lapen penang abangphu atum EM CM lapen kadokave jirpi jirpo atum tame Bikram Bey hadak longle do pu chini pame. Lapen Rajen Timung aphan sitame neliphan jongsi la solar project along longle ave, nangli nangkipu. Jongsi ahok he nangli bisas se pote Land and Revenue Department mate ERO office damnoi, hadak si dam hui check amoi, neli record theklongpo. Lasi alangli lason bang than che kadam pen, bang than lason koitap koipru mate ningitap ningipru kotap pupru ke alangli chokche. Lasi Rajen Timung aphan neli isi kipu kangtung do, alangli ke solar project along sitame alongle ave, lapen Borjan alongri ta kali, lake konane apen bisi bang si ladak nelitum Borjan asor aphan development ahin pen danglok akaprek kaprek asai along sitame nangpachesak dunver abangphu lo. Lapen secondly alangli ladak Karbi Anglong alongle kerai komje abangphu kali, alangli ke kedamtang arni pen sitame Nagaland amonit Rengma Naga pen danglok akhei kaprek kaprek pen abangphu atum si chelangsi solar project along sitame alangli nangkham khedunlo. Lapen alangli nelitum puji alangliphan Naga agent mate Naga atum aphan kerai kom abangphu pusi neli alangliphan tame jongponji. Lasi alangli jongsi Karbi Karbak aphan chinghon lapen Karbi Anglong arat aphan development aphan kepaphrang pon aphan matha pute alangli solar project along ason ke alangli kekham khedet nangji ponlo. Pi apotlo pute solar project abang lo pulote ilitum Karbi Anglong riso ejang pen danglok kadokave atum sitame dak Vore avarsai pen danglok dak kachingthur avarsai sitame penang ongdung 100% pen sitame 60-70% pen sitame alang kachingthur avarsai sitame dolo. Sitame alangli non ason abang langdam-etlo pute anti development abangphu pusi la hok pon kokpo lapen alangli dak Karbi Anglong arat mate Borjan arat aphan nangkelang rem nangkelang plot lasonsi mandar. Lasi neli alangliphan sitame neli ahin pen pini labangso press meet pen sitame condemn koklo. Lasi mo non aphi alangli Rajen Timung keklem mate lason thangbak be, bang thanchek aling, bang pinkhatap aling, bang toilok aling klemta ra abangke dak Borjan along abangke nangketap longle. Lapen alangli jongsi lason klem pute dak Borjan along ke alangli akingpak tame chibi longle. Lapen dak nelitum ahin pen sitame kedam kevan kelang jongsi alangli lason klembomlo pute nelitum a-committee ahin pen sitame neli tame alangphan tame ingsai vekji. Lasi labangso press meet along neli pading-elo, neli lamthe ke lapusi kangtonlo. Kardom.